nangli penta bebe rapet alang, ako abangphu kaprek penta bebe rapet alang. Nangli piso ke apenan banghini ateng. Cheplangsi neke jok ta pen longle pavedetji neli ke. Hodai ta lasonsi chinghon longver nangpo. Cho, thangthe, ne hem patang lang. Hem tang-et pen ne nangcheponpo nanghan. Dei kanghon. Hem dun non de ne, ne jirpi atum nangjoidunji. Nang ta non ke sarpimar lo, kemat areji apor ta kalilo. Hem ne chedojoi non ti. Asap ta ne hanang pori. Apenan dokok ta kematdun jorlap de, soleng pihai jo. Kematdun ta prekdak ah. Bo, Terangso nangli lang keroi lok bo. Chokche te lo ke yo, keling sanghu yo. Klem nangpo, klem nangpo. Dei. Apiso aphan kachehai un-e peme lo bon laso Terang sanghu ta. Ne beng an ma-an lo jo nangthum non. Ne vangbomlo yo kanghon. Neke nanglongsi dover kangtung lo ti. Ke ta lo ti kanghon. Nang pensi kesang kangtung, nang pensi bebe kangtung ti kanghon. Theke ri longdamsi nangpo, Terang pen nangpachekai aphan sonbak abidi klemsi nangpo. Damnang, tangka maha poisa ko-an ma ta nangji ta. Ne pidetpo. Da, damnang da. Vir un-e, prai un-e nangphan ke. Thengne un-e, thengne un-e, un-e. Lason ma. Chok thangthe, neli nangklempi-ikpo. Nanglitum sap uta mathekri. Sitame neliphan ke nanglitum 3000 nangpi-ik nangkokpo bon anta. Chok, 3000 tame nangpi-ikdetpo. Chok ante lapu pute neli along nangdun-iknon, neli hem an. Da. Da. Bo. Ehem, de arnam, me arnam, kim arak, rak arnam, than thili arnam, charchung charchar arnam, arjuna puthe, arjuna pithe, anjo se non Terang sangho pen chingki tame pachekaknon, lapen non akimi apinso pen chingki chethan tame inglit ingphat ason pachinir, het pachinir alam non, arnam pharo, arni pharo an de, than arnam, thili arnam, charchung arnam, charchak arnam de, arnam pharo do-an, arni pharo do-an de. Lasi non prang eme aphan ta de, arnam pharo, arni pharo an de, ho arnam. Nanglitum eson hormu pon-iktha neli along pen de. Nangli le pon-iknon la Terang sangho kesang hole aphu along pu vit-ik pruinon de. Ho, nangli te tangka. Dak bat kaingkok ma yo. Dam-ik thulang de nelitum. De. Dam-ik jumi ho de. Oh. De, de, dam thulang. Da. Lapu kemat lok ke chokchelo, hem akam hem asai le nangklemnon, ne novet ke ne ta un-elo. Hem asai chok ke nang ta klem unlo, nephan asap ta nangpuri, nang novet klem lam mai te. Da na choklo bo kanghon, kopa nangpalidundelo. Da na choklo, hem an ke nangpalidun nangne da. Da. Oh, apenan banghini bon, laso arleng tihai, lasi nangchethon un-elo. Lasi kemat prekjek tangna, lasi rong asar aphan thandam apot isi bak bidi tirva thegi mene. Rong asar rong dam ditik lo la. Ne nanghan nangchekak ingtung titi. Choklo. Lo, hem dam nang de. Dam pon-ik choklo de. Ta, ta. Nangli ke nalom lo ho. Neli ke neli long asi bang rong asar. Kalang ik ma. Acha rong asar. Terang hem Arlengpi hai kachoklem asapso prekdak nangnak ti. Lapu ik ma. Neli ke lason kesa-urtur along ke neli ke kachiyokdun ning hanghe. Neli ke rong asar hoi pen abang ke neli ke chiyokdunde pulo lasi. Neli ke thekdun longlo lo rong asar. Komat apinso nangkethondun ne. Latum chekak thekthe rekrek le ma. Angom chepharoi phrui ansi latum kachekak the ke ma. Lapu ma. Ai, ai tema. Lason pulote. Lake apinan banghini ateng lo le nangli. Lapu inut abang ta endet. Hala inut abang ta endet. Lason ke lake apinan banghini ateng lo. Laso Arlengpi hai ke chomatha ke. Arleng hai ta hem asor pen kachehai ne peme lo le. Neli asonte lason atum aphan ke neli ke cheplangsi neli ke jok ta pen longle pavedetji neli ke. Neli asonte langle lason atum aphan ke neli ke. Arleng hai si kilu binong lo bon. Kalangji, kalangji. Alam abang ke la Terang sangho mata nangrap tha pu nangpupete neli ta ram thekthelo. Kalanglo rong asar, kalanglo lake ahokpet lo nangli ke, neli ta ahokpet alam lo lake. Hodai ta lasonsi chinghon longver nangpo. Cho, thangthe, ne hem patang lang. Hem tang-et pen ne nangcheponpo nanghan. De kanghon. Rong asar, nangli long an kevang ke lapu henlo. Mane neli hem asor, hem amatsi chedode. Lasi nangli rong arat atum, em neli chor aphan nangpalangpik tha te. Ai neli ke thekthedet jibon, nangli methang ta nangli ta lu-ong chot lo ke. Nangli piso apok-et hem chedode pin, bang kedamthap kedamphru arnivang ta nangli methang ta chehai un-edet apotlo nangli. Nangli bang apiso lo, bang apinso along kabebedun tap, kabedun phru, nangli ako nangli che-en thu hai lang ma? Nangli ako chetong thu hai lang ma? Ahok lo rong asar, neli piso aphan chehai-e ajoine lo, lapen neliphan ta nanglang-ik tol le ma? Ai, nangli piso ke apinan banghini ateng lo le, athema nangli pen ta bebe rapet alang, ako abangphu kaprek pen ta bebe rapet alang. Nangli piso ke apinan banghini ateng. Nangli ta chechin tahai po. Di. To ajat seta neli rong arat atum aphan neli pinkhat-ik langlangpo. Neli jata birta pi-ikpo. Nangpalang pachari pidunji aphan neli rat atum aphan pachinipo neli. Tame halatum ta kekroiji ne kekroikre lo ne, neli ta nangchak thip ke thekthedetlo. Kalang lo rong asar. To ante rong asar neli boha chepangno-ik lang de. To, chok, chok, chok. Dam ji me de. Don atum, rong asar amatsi nephan nangkethanlo. Lasi rong asar nangkepinkhat ateng pen ilitum klem nangkokpo. Lasi lahai atum mo mo na choklem nomji, arnivang na dak nangkethonthon, nangkethondundun chitheklongverlo. Lasi rong asar nangkepinkhat ateng ilitum klempi nangkok ke. Oh, kalang. Ahok lo lake. Oh, langle la pinso aphan tame ekdom ateng ri pen rot pong na. Arloso tame ekdom rot plang khangjang nang la. Mo ta avi dui latum ke.